So when I die,
nefuna timu era timu ya yangu ya bachuba nafuna ku timu ezimu zisinga musio na bachuba mbabanyo ezimu ezimu kusinga mukode musio na so na dawo ne kwataka ne timu yange era je dataningira professional fight yangu ya soka mpa kufight yo musango mpa kufight njino za nyo munana so bante sitese bulungi nga pulova muteka teka bante sitese mumbele ya liye ya machanti papa so ne kati bageza kubanga wande volingo kubati kukira dokula ma professional alikumutinda era ni professional alikumutinda so kubanga achali nyingo ba belt yo no ba wona solo kuzanyirawo so fight nungi era nga sigenda tambula bomu ne timu yange yo negenda kujja kuna kulokuna na kuliko chi wange ne timu yange abagenda kuba na bambe kede kaba chi kuri chasanyu jendi kuba byadalati wadoso ko kuzanya biko ne gateri mutino mwa kumanyi kichikola makuru so Rafan base Rafan base wa na Uganda kuri esanyu linje yo kuba tigera zanyira ho kwe waka era nsimuka kusansubiza bana Uganda kujjo kumukula wa fight bagero kula wa gamanga ya byafwe balabe ino ya tumulala kwa kumukula wa ino lyo wa macha tibalanga kwa ino lyo wa professional so basi nokula wa ino li wa professional asubira kubanti agenda lete gwanga omstugwensi ona inshallah yes komuronya se one man's game world one man's game wete kateka nga gwe so ze kulwange nete tetese atenga mu byono inasoka kwe wagiranga gwo munyu so nzinga ne wagide buli kimu kikoze cheni nokola era manyi nti bana Uganda bagira kula fight nunji kwe cha win you lose you lose na ye nkakasa bana Uganda bagira fight nunji okuvajendi no gwangu zo bulungi kolo na aga obago bara sekada sekada manga abantu bakisubira manyi yo mwogwe tusamugana chicha kuogera ne time no Dubai yensezi usinga kati kubanga zizi kutuboxing Mayweather azanye mumulabi fight sembye yo before zina fight zibadeko Mayweather before fight zina muzabi nene zizi ya Dubai so boxing akachatambu dali wali wali Dubai luti wali wabikondi ne time wali wa boxers betamani na muwendo kuna kutuwa wa boxers abenja wala tenga barunji so kakasa wana yu garanti tuwa tumukua wikokoko wa boxing wa professional time wali wotukanga toke na kuzanyono ti ataniko beginner time once azanya beginner ni fight msambu era baleto mtu asani de muchi mu level yange siri ya machanti ah onayagize wati kasagiza qualify never so abagama njwe dokuwa bikadama bakusiba ko matugambuzi abagaba karikada atasola mugana yiko gura cyayogera naye ajaka kasengira tanika training ona kulwalo nyini nyini ikatwe sigize sigira kutura nganzo mu bakumuro bakora aki biravugira o drive abana solo kunonya ko bajya kunonya ko ndo nabo chimba jya kwa bachira abana be ino ligo bara bango ya kola training eno neno ba ule ino li training eyi neno bina onja woloki Ninga nianza juba na Uganda mwebale nyo kutuwa gila big bang promotion mwebale kubanga timu kade hundi nyo kubanga neba za timu yangu kubanga boxing off the pitch and all promotion neba gana wako nawa de Dubai inga wampa gila bebe kubanga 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 k